Yan, pagtitiklop. Pagtitiklop, ganyan, oh. Nakatalikod yung damit. Diba? Naka-flat. Tapos, ganun. Diyan sa gitna. Diba? Kinis. Hihipuin. Kahit walang plancha, hihipuin. Para makinis. O, tapos ganun. O, diba? O. Kinis. Ganyan, pagtitiklop. Tapos ganun. O, diba? Ganun. Pagtitiklop. O, diba? O, ganda. Ganyan. Gusto mo isa pa. Para maliit. O, galon. O. Cute, maliit. Ngayon, pagtitik